Karen Jones ydw i, ia, single. Chris Rhys ydi enw fi, dwi'n byw yn Morfanedyn a dwi'n 50 mlwydd oed. Helo, Rhydian ydw i, dwi'n 30, dwi'n byw mewn Merthyr, dwi'n gweithio mewn cymdeithas tai mewn Caerdydd. Fy enw i yw Manon Williams, dwi'n 25 mlwydd oed, dwi'n byw yn Llambed. Dwi'n perfformio mewn sioe gerdd, mewn pantomeins mewn Aberhonddu a Abertawe, a hefyd dwi'n gwneud tipyn bach o Shakespeare hefyd. Dwi'n byw yn Waen Fawr, dwi'n 63, a dyma fi yn y galeri rhyw fath o arlunydd ydw i. Dwi'n galw'n hyn yn recovered alcoholic a drug addict. Dwi wedi cerdded ar draws yr Arctic Circle ar gyfer elusen cancer. Fyddai'n cerdded bob diwrnod, dwi wrth y modd yn neud. Dwi'n cyfansoddi a dwi ar Spotify. Dwi'n Capricorn chi, mae heini yn pobl cystadleuol yndi. Dwi eisiau ennill 1,000 o bunno na, dos am 2 ffordd amdani. I'm in it to win it.